A lot of people stay stuck because they try to be correct before they become comfortable. Every time they speak, they audit themselves. Is this grammar right? Did I use the correct tense? Simply studying English is often not enough. Fluency is not about knowledge. It's about muscle memory. Let's talk about what that means. Welcome to ฝรั่งอังมอ podcast. Level up your learning one tip at a time. Welcome back to ฝรั่งอังมอ podcast. Does this sound like you? You know the grammar. You know the vocabulary. Most of the time, you understand what people are saying. But when it's your turn to speak, your brain freezes.You start translating in your head. You try to build the sentence word by word. ต่อทีละคำ And suddenly, something that should take 2 seconds takes 20 or 30. If that sounds familiar, this episode is for you. Because today I want to explain something that completely changes how many people think about speaking fluently.Fluency is not about knowledge. It's about muscle memory. Let's talk about what that means. First, we need to understand that language ability has 2 different parts: fluency and accuracy. Fluency ความคล่องmeans being able to use English smoothly, naturally, and in real time. ในชีวิตจริงเนี่ยมันดึงออกมาใช้ได้แบบลื่นไหล Accuracy ความถูกต้อง means using correct grammar, pronunciation, or sentence structure. Both matter. But the problem is, most of us were taught English in a way that heavily focuses on accuracy first เป็นไหมคะคือเราเน้นกันแต่เรื่องความถูกต้องเป็นหลักเลยตั้งแต่เรียนมาประถมยันมหาลัย We memorize grammar rules. We get mocked wrong when we make mistakes. We're trained to think carefully before answering กว่าจะตอบได้โอ้โหแก้ประโยค100 ล้านครั้ง So what happens? We become learners who know about English,but still struggle to actually use it. A lot of people stay stuck because they try to be correct before they become comfortable. Every time they speak, they audit themselves. เป็นไหมคะ เป็นเหมือนกัน Is this grammar right? Did I use the correct tense?Was that pronunciation okay? And because the brain is doing all that at once คือมันทำทุกอย่างไปพร้อมกันนี่มันใช่ไหมคิดคำคิดนู่นคิดนี่ไปด้วย Speaking never becomes automatic. It always feels difficult. Now, of course, accuracy matters. But here's my perspective. If your goal is to pass an exam, then yes,Accuracy may need to come first. But if your goal is to communicate more fluently, more confidently, and more naturally, then in many cases, you need to prioritize fluency first. Because in the beginning, it's very hard to speak perfectly if you wait until every sentence is perfect.Before you allow yourself to speak, you will never get enough practice. And more importantly, you never get the chance to notice what needs improving. For example, someone asks, What did you do yesterday? มีคนถามมาเมื่อวานทำอะไร And you say, Oh, I go to the beach yesterday. Is that grammatically correct? No.But will most people understand you? Yeah. And because you actually said it,
you now have something to improve. You can realize, next time I should say went, not go, went. That learning moment only happens because you use the language. You cannot improve speech you never produce. Now, let's get to the key idea. Why do fluent speakers seem to speak without thinking? Why do they not have to mentally build every sentence? ทำไมคนพูดเก่งๆพูดคล่องๆเขาดูแบบเหมือนมันเขาพูดไหลออกมาได้เลยมันดูเหมือนไม่ต้องคิดเยอะเหมือนที่เราคิด Because they have developed something similar to muscle memory ความจำของกล้ามเนื้อของร่างกายของเรา Think about other things you do automatically brushing your teeth ไม่ต้องคิดด้วยซ้ำบางทีก็ดูนู่นดูนี่คิดนู่นคิดนี่ไปด้วย riding a bike you don't consciously think through every tiny movement anymore why because you have repeated it enough times that your body remembers speaking works the same way because speaking is physical มันใช้ร่างกายเราทำYou're moving your tongue, your lips, your vocal cords, and physical skills become automatic through repetition. This is why simply studying English is often not enough. You can watch videos all day, read grammar books all day,memorize vocabulary all day, but if you rarely produce output, your speaking muscles never get trained. เหมือนเราไม่ได้ฝึกดึงสิ่งที่อยู่ในหัวเนี่ยออกมาใช้จริงๆ A concept I really love from this book, ta-da, The Power of Output, is this. We remember much better when we use our body to produce something.When you speak or write, you're not just recognizing information, you are retrieving it. เราได้ฝึกดึงสิ่งที่อยู่ในหัวเนี่ยออกมาใช้ And retrieval is what fluency requires. Because in real conversation, nobody gives you time to look through your mental notes. มันจะดึงออกมายังไงให้มันไวให้มันทัน You need to retrieve language instantly. I know, Kana. I know I have to practice. I know I have to overcome my fear and speak English more. Of course I know. ก็รู้อยู่แล้วKanaแหมว่ามันต้องฝึกเพิ่มมากยิ่งขึ้น But how do I start? I'm still not confident. นะเหมือนอ่านใจออกปะเข้าใจเลยค่ะThat's why every year we hold a half-day workshop designed to help you speak English more confidently and fluently through safe and supportive space, fun activities, and all the smart techniques. พูดฝรั่งได้ดังเสกเวิร์กช็อปรุ่นที่3เปิดรับสมัครแล้วค่ะนี่ค่ะดูค่ะแต่ละคนเนี่ยนะคะก็คือเป็นคนที่บอกว่าไม่ชอบภาษาอังกฤษเลยไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษเลยจบงานก็คือหยุดคุยกันไม่ได้เลยเราตั้งใจให้ที่เนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดภัยนะคะให้ทุกคนได้ใช้กล้าใช้แล้วก็มั่นใจกับการพูดภาษาอังกฤษค่ะผ่านกิจกรรมสนุกแล้วก็สังคมของคนที่มีเป้าหมายเดียวกันไม่ตัดสินกันนะคะพร้อมแจกเทคนิคพูดคล่องอีกเยอะเลยให้เรากลับไปสร้าง muscle memory ได้ไวแล้วก็ถูกจุดตื่นเต้นอยากเจอทุกคนแล้วเราจะเจอกันวันที่27มิถุนายนนะคะที่ KX Knowledge Center Spots are limited รับจำนวนจำกัดอีกเช่นเคยเพราะว่าเราอยากให้ดูแลกันได้ทั่วถึงแล้วก็ให้บรรยากาศมันแบบอบอุ่นเป็นกันเองนะคะ2รุ่นที่ผ่านมาต้องปิดรับสมัครก่อนกำหนดว่า
เต็มนะคะเพราะฉะนั้นรีบมาสมัครกันนะคะสมัครได้ที่ learn.farangangmo.com เลยนะคะกดไปที่ตรง workshop ได้เลยมันจะมีปุ่มให้เราดูรายละเอียดแล้วก็กดสมัครได้เลยหรือสอบถามทักมาพูดคุยสอบถามปรึกษาได้หมดเลยนะคะที่ Line Official @farangangmo เลยนะคะ Fluency is not talent it is a trained skill The reason fluent speakers sound natural is not because they were born with a special gift. It's because they have repeated the language enough times for the brain and body to remember it. You can listen to this podcast anywhere, anytime on your favorite platform. Once you have listened to this episode, I would love to hear what you think. Let me know how we can improve, what topics you want to hear next, or any other thoughts you have got to help us make this podcast even better. And that's it for today. Bye. And this is Farang Angmo Podcast. Until next time, happy learning.